Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Mako Polresta Banjarmasin memperketat pengawasan wan pengamanan sehabis ledakan bom nang terjadi di Gereja Katedral Makassar wan penyerangan markas besar Polri. Nampak sejumlah aparat disiagakan, terutama di pintu masuk Mako Polresta Banjarmasin di Jalan Ahmad Yani, Pal 3,5 Banjarmasin. Setiap tamu nang datang harus melalui pemeriksaan penjagaan. Mako Polresta Banjarmasin memperketat pengawasan wan pengamanan sehabis ledakan bom nang terjadi di Gereja Katedral Makassar wan penyerangan markas besar Polri. Nampak sejumlah aparat disiagakan, terutama di pintu masuk Mako Polresta Banjarmasin di Jalan Ahmad Yani, Pal 3,5 Banjarmasin, jelang tengah hari Kamis 1 April 2021. Setiap tamu nang datang harus melalui pemeriksaan penjagaan. Kapolresta Banjarmasin, Kombes Pol Rahmat Hendrawan, wayah takuni Prima TV mamadahakan, peningkatan pengamanan ini dilakukan di polsek-polsek nang tersebar di lima kecamatan di Banjarmasin maupun asrama polisi termasuk personal anggotanya. Peningkatan pengamanan ini berkaitan dengan beberapa teror nang dalam semingguan ini di beberapa daerah di Indonesia. Walaupun adanya peningkatan pengawasan di Mako Polresta Banjarmasin, namun pemeriksaannya, ujar Rahmat Hendrawan, tetap dilakukan secara normatif, sama nang kaya hari-hari biasa. Ya, memang setelah kejadian di katedral, kemudian ada penangkapan pelaku teror di mana? Di Bekasi, kemudian juga ada di mana itu? Tadi saya sampaikan, di Jakarta yang ada juga, dan tadi malam ada teror juga di Mabes. Nah, kita sigap, saya sudah sampaikan para Kapolsek dan untuk penjagaan Mako diperketat, kemudian di asrama, kalau misalnya ada polisi, harus menjaga dirinya dengan buddy system. Rahmat Hendrawan menambahkan, personel kepolisian pun diminta untuk menjaga keamanan dirinya dengan baik. Sementara itu, pengetatan pengawasan ini kada hanya dilakukan Mako Polresta Banjarmasin wan Polsek di lima kecamatan di Banjarmasin, namun jua dilakukan di tempat ibadah umat Kristiani.